di tulang nami na dua nami sayang dia manya di pergogoi Tuhan tulang dilega jang ni umur asaboy tersongon naman kulukuli akaanggi namion si Abigail do si anak boru nak cepudan asa boy dapon ina sida kana silitani rohana soni di dongan nami si Abigail omahami akadongamu alumni 91 sebenarnya godang do kita ala ada kesibukan tersendiri do nama dong liburan ala sudah do berpartisipasi pasahaton tersongong balgani roham na salilingon na di pasaha mutuak kadongammu naung jumulu mengalami kasih songonon ihilalahami dewi yes ni roham terus pasahaton bakti sosial mutuak kadongatan naung jumulu tersongonon jadi elik nami tu si Abigail do si sadana anak guru tetap masih semangat raih cita-citamu setinggi mungkin songona aku pasat kamu di persekolahan naing manyan kita sudah alumni 91 sudah hasea adong dokter adong polisi jadi unang benya daun semangat mak adong do abang adong do bapak adong do keluarga lain tas songoni matang yang nam jadi mau tuh adong penon na di pasaknya kadongamu si dongamu deh ima ke persikola babenon mar satu sama hita teh batar songona tadi kedua nama dok Hamir ben aboso na suku lata molo tumpe na sopole tu jamir be saton hata nami mar satu sama hita teh tersongoni ma mola te godang ma tu hata mana masuk horas jangan ulangi nah kalau lo kan gitu atau Bang Alusi kapur Penatua BHBahan Duku boto hami ahana masa di tonga-tonga ni keluarga nida mangon pitor di boto do sude tu akadongan parhalado seresot jala dunga di baik kami songon aba-aba asa rapat sude akadongan parhalado seresot ro tubagas nida mangon alai on majo habi majo naboi ro di bagasan partikianon laho rapat doh keluarga di tonga-tonga ni jabu nida mangon diamang penatua BHBahan doh keluarga parjolo amang kami pasahaton na turut dohami berduka cita di parlaoni dainang na taholongyon memang di si hubege martelepon si gael madokon nga marujung dainangon tangis do di rohaku alah wingot songo dia burjuni dainangon tiap roham itu hariat timuron parjolo dohami roh tubagas midamang selalu hangat sambutan inang kepada kami keluarga khususnya jadi kami merasa ikut kehilangan dari inang yang kita kasih ini jadi amang songon tada ilumane tek maguarna teh sian akadongan parhalado seresot hita do tiki menyepakati kalau ada keluarga penatua atau parhalado yang mengalami duka cita dan sukacita adong ma dibahen songon STM jalan hita pendunga maboto sadia natapa pungon jadi otik so sadia peon di amang penatua BHBahan do keluarga jaloda amang ma on masongon gati ilumanetek sian akadongan nyamang dongata parhalado GKPI Seresot Sono Martani kiranya Tuhan melalui Roh Kudus yang memberi penghiburan
yang memberi kekuatan kepada Amang dan juga keluarga yang ditinggalkan oleh ibu yang kita kasih ini. Di masa otik hata siap kami mula dong tambahan sian aka Amang ina sesada hata mah apa sahak masiluata. Apa naman musik? Sudi rombongan na di gor kami abang. Jadi tunglas situ turuhan nami ima songon na abang nami na songon nung hababalu kakak namion na rohamu na manunggul-nunggul songon na menghibur. Saya mudah-mudahan ma ujulan nara tutu saya unang be diingot abang namion ala na gudang dope na lao sipit koronon na. Tung songon ibe hata pangapot sa kasuuton mulai ate ma di hararomona mulai ate ma di luluan habut ni roha di sok kami rodos yang kumene songon na pasahaton na doho dohami mar habut ni roha di parmoting ni edon si dohon nami anggia ma tuak juluan nyari say dapot anak kanauli ma akka danau saluna dapot anak para kerjuan dapot arok ka anak sama nasomar rok ka dope ba songon hata nami sinakaning med hata ni dinami nang gumalustangin nakalaw nang pero akka hamaulonon sayang dia may pargugoy tuhak kamu makamu nakunos sa luna takatok tigyari na mangihut tapos anak kauli hamu tujuluan niya ron tung songon ni hata sa otik sa anoy kumene na buhay masahat kami tas maruhamu na wala tema Hamu keluarga besar Habiahan kami di Son Rodo Sian Okumene ima napasahaton songon anggaran dasar ni Okumene, Aren Timur, Sungai Daun sekitarnya. Jadi dohami turut berduka cita di pertuaun ni natua-tua nataholongion. Terlebih ma di amang situanami. Jadi mangiduhami unang be se pahol sofu rohamuna. Asa las rohatta lapor hator day nang nataholong iyon tuinganan na parsatok ni jadi adong do di kami di songon anggaran dasar bolo tung nasungod dia beon asimon tusira tonggimon tugula pakyom muna jadi songon hatan ini dua ma dohonon nami asa sedikit masih gopa golang-golang pangarahuna otik susah dia be songon silua ni Okumene maradopon hamuna las rohamuna saya materi batama manggoki pas-pasuna songon ima jadi langsung ma Son kami le keluarga besar Habiahan lapas haton son anggaran dasar ta disuruh hatta disarikat itu gudang manang nautik le bisni rohatta do sian nasalaon baulau si soni ma hatta sian hami sarikat hutang Julu tohone apalagi maon inang bokko idale di rusuli mangehigel lengat nabudari upa terpai marau tersingo tu ulan nabudari
ulun keluarga ina aku bayi madang adong na subuh tahu sangat do terlambat lek kami minta maaf si keluarga, minta maaf sebesar-besarnya lekku. Nah tetesungun nasarku lekku. Om mabereng po puton lekku. Saya bermain kita mengaju. Akagel lengta lekku dah sangat berat doa oleh. Dan boleh terluka amanah. Apalagi perlawan inang bokok. Ama kay napakul. Dangarong pagupang akan na ringan ni. O to PHP buhay pagupang na rakul. Tanya kembali. Dia ka anak to ang dia tarong perubahan tujuan harion. Lekudak. Ala nilai. Dia buk ni rohana milik. Terorohami. Sudi na adong di harian timur na kaburu bere omahami tungu dohot marabut ni roha ima parlaw ni halak inang bau dinang bau ku inang bau di perlawan di peninggalan mo di hami dia ka yang komon sehingga matong nang dia ituan iho tulabung na alana berjudoh di rohaku sehingga matong dilabung ituan iho nang dah selama jalan mainan selama tinggal mah di hami keluarga sudi. Jadi songonima jo leku tum songot dia be leku dia ronami nuaing hami akana di nadi huton balas maruham leku di haroronami songonima jo hata tuaka tu leku songonima ya kapara makpate itu lang niba dia kemen niba tungke songonon naing le tulang takas do di boto ho ngai dela ni hora at ahate ace tenggara tele tulang dela ni oka jadi di boto ho do jadi koko do tulang maben tinggal di boto mo pature-ture di boto mo da tulang dak jadi soalnya ni majo tutulah bapak kami kata jadi soalnya majo hata si donoku Tuhan muna wah otik susah dia doraja nami bamartangi yang mahamu asa di ari mangihu dari perpudi adong dope ari nadinggan iman nalaho ulehet si patu-patuan nami maradoko kamu asiroha muna marita hitam yang muna di pasu-pasu matung akan haji nama ni tangan nami asa adong muse cika ni pabanan nami i di patu paribata laho mangurupi hamu tung songoripi dan nami mangurupi di parsar ni matuan ni si matuan nami di sor lasma roha muna karaja nami asa roha nami masih titik si gopar pengolang pengarahu na auto susah dia peon seri bata mato namanggohi pasu-pasuna naing pasahator sakti hami bina mangurupi raja ni hula-hula nami baik bagas setikiot baik damang ma musik nomor 7
nang kapas-pasu. Song lima di hamu raja ni hula-hula nami. Gabi jaloras. Itu hatta mamang ada patikan dan ganon di tonga-tonga ni haroromona sa tonga ni bagas mo masih dihon patuan ni bawo mo ide mo manatapak kita isun marpu mo uwi pa puas na ibagas sa roha dalam aditay do diadat tujuh di patuan non rodo kami maju amo nagkaroon ng sedut na guru namin si Madon guru namin nakilingan kung masaylas turhanan ang ko secara pribadi magpupulgihin na pinasahap mo rin alay nakpibigga ang gusto mo ito terus terleksanay sa 1 hari depan tumagon unang tumagon unang alay benar-benar lah laksanakan kita tugas kewajiban kita apalagi nama hula-hula waruna jadi alani kalau kami medok patang yang mahami hormat tanamat tua di batang mubi di hamuna atau kata nila tua-tua na medok pinangan si hoping di bokak kita rabunga kusangkar mapori dulu masa tua sinur makana pinahamuna gabi manang niudah muna asa siganda dua surat sigulu nasa adalah teroani kita na tulu ma nagabi onok Ima tututulang nami tuhamu salut naraza ni pargoro nami adong so kung napadirgak si manulong nami siya sa kapok kami na talububi na pinasahap mo na tulong nami mapanggohina ariran manamatagpo duluk na marubian oras sami na mansakota sa inabay batama di na pasupas mo na mga liyan matutu na sidohon nami tuhamu alani na malo nami God kay Zuyti na naturiba akan makan baru nabat ya. ibu kuna bejei nadong
Sada nama rumah tangga. Ada kita sono ko 7 tahun depe. 7 tahun. Tang rumah tangga. Alaya la Tuhan na badumon, uy gabi dapat pasok-pasok, ini ada mana semua mulak gabi ke rumah tangga na bahaya ke sida. Alaya ikut tulus dan benar-benarlah itu tuh benar-benar baik tinggal rumah tangga. Kalau ini pengudukun tetap dihayati. Ay, mak, soal itu kuda rosda, bahwa itu kepatik kiningul, paulak roham. Itu iholo pun Cina sudi. Kalau mulak roham, gabi hura mina sumurung, tinggal ingat kata lipat kita. Tipilau atau takatuh ikut kata lipat kita pada saat itu na hidala mangudur ko gari jahay dokon. Taksirak ko sa sinir na hamatian. Ma. Ikon na sinir na hamatian mahamo niya nasubusira ko yung mangundo be, tetap bersatu dan tiguda. Burku si Roslo telakuda, naja si donok tasok ni ma kamang baru. Nabuyo pa to pahami jole patik kenon, sosok to mahiti di adat na upat di pumata payo kasor di haron ni hamu. Raja ni si matua di guru nami sa lutna, maulay ti gudang ba di ako sa lutna. Si titik si Bapak mahulog les di rumah, walau betul sono be waras pedu ulistor rabu, wataman mangkuai pas-pas langsung ni Ayang matutulah, buabang atong dihamu raja ni hula-hula nami. Takas doh tadahami tulang, molohami, colmana so hasea dohami terus terang deh. Colma si ajaran, colmana sumanadda, dinggan basa ni akar raja ni hula-hula. Alai alamar baul na bulu duhamu akatulaku na burjudok na tulaku di bagas satikyon marhiti tangiang nasihat di bata di bawah kamu diusuk kamu di pahatau kamu tu bagasan nasang ulu nami marhiteo di pasatamu ima ulo serpang asa gabi mangulosi daging nami may marhiti tamyang muna terpasu-pasu ami akapo para mau seminupon anggiat ari mangihut songon napina hidumunai asa utad dahami diri nami ang songon ni raja nami di pasat tamu ima songon perguetir songon nedok ni tulang idon ang kinan asa pirin mapokir bawal pasalongan pirma tong to dinami lucu-lucu nang di akka pangomonnya katulang di tamyang muna atong asa maripur magurang matutu akka peparan semini menaunggil lengon jala di tadana sida ima songon dia di akka pangalaho asa gabe di ari mangihut gabe hela hasil mahami tulang hela na burcu hela na olo mangului di bodani akan na tua-tua tarmo bima dihamu raja ni hula-hula nami asa dono nami maka tulang na burcu di pabay na munay asa bagok ma namar hakto dulu kimat tong namar rupiah oras matok kami po para muna ima si matua ni buru lubetobi guru mangalok sa buru bere di bagas satikyo say martab-tab ma dihami sinadongan so manimate tulang na burcu merate ma Puro nami hubugo ni alaman nami mabuat adat doon nung atong buhaw harasok kami dito sa grupo kami nung ngarin tayo namin jalalas roh namin alani hatan na perjudul dito silonon namin parapat toko pa natapat begigi doang go si Tiyo-Tiyo kadamang hasahatan laos padumo ma si Tiyo-Tiyo Saya kalau kedua dia tak ada mau beri kau tahan
lihat lu Pak. Oh, lo buru Pak. Oh, lo serikat hutan. Serikat. Minta tolong mahamil tawer tu Pak. Tahan lu mawate. Tak mana pakai jetor, lu ke jetor lagi mana tak mau buat. Jadi, oh lo, jadi teman kita tahu. Ma, asuh gue sikau. Ya, nah, selamat tinggal manimu sudah berjalan Ma. Oh lo, makorasi Ma, patujuan ada sahalana. Isudia kapilokar na doka keluarga seluruh. Sonong may mana itu dibuat tahun bunga. Dari seperti apa? Ma, sudah ya Ma. Saya tutup. Sudah lah, ya. Amin Mak. Selamat tinggal, selamat jalan. Sudah. Awas tangan. Masuk main kabur. Halo, masuk main kabur ya. Tairik waktu ya lo. Ya. Sidang. Soal guru perpustakaan lah. Kamu masuk ke Guru ke keluarga itu? Satu keluarga. Yesus Kristus. Tuhan Tuhan di perbadian. Amin. Audo haheon do tangoluan nila Tuhan Yesus. Nama ngulu do ganuk na kursea di au ati pemate ibana. Jaladang mate be ibana rodi saleling nileling na. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan
Yesus Kristus Tuhan mateang alami dosa kami. Jala dipanggul hodo ibana. Asa dapotan hati goran roh tangguluan kami. Asima roham di kami. Saya jari jala aku lima kami. Asa unang madele kami ala naung dicoho dengan mamion. Katugu maha porsyon nami. Jala pabengit maruhan nami makirin di hambuluan surut. Asa unang mamadungi kami somon si pelebe guna somar pakirimori. Saitai ti maruhan nami tuho. Ay hodo si pangapun. Jala hodo hapusan nami. Namar sigat tuntuhodo kami saat rodi hasusudani bohal nami. Amin. Diri kita berjalan karena real singkat pada waktu Parmuyoni datang di Gunung Gunung usia teman-teman kuliah tanah semua orang keluarga guna. Dia nyata guru kota dong terpilih yang mata siuturi harian di tahun 2012 jadi sama situ lagi. Masih muda binata burung jadi masuk ruang ina jalan masuk binata burung kata hulunyo tumpungan ina tidak berhenti timu hati berdasar mengikuti seluruh kegiatan di toko-toko biasa termasuk mai akan pelayanan di sosial dari butuh nata batu dari toko-toko biasa semua real singkat di Habulunjo di Danemon Mahulia di Tagar Duna jala satu sedario tong lebih nasida anggota kumpulan ina di KPR Timur sawanina sauti kaya singkat sekami alani atas nama Kuriatra Nampungan ina Haimat Dokon Hamid sangat turut berduka cita bangga jadi yang dia mah di budiannya hari di perdomu itu hak kamu mamulus si taman naruh atau watonan berada di desa ketuanan kebetulan kita kasih perarak hatan itu apa jadi kalau tahu kamu mamulus akan nama Allah rumah mana tidak baik jadi sohak mau konunggu kamu sinaka akan lebih jangan yang nanti atau tahap kamu dari perguruan tua kamu idongannya Allah itu dia di bagasan pada dulu ya kalian soalnya mana tuh seru anakku obat buat cara tu berita parhuriau di nata natras pun nata holonyo iring rohana ikut totong muna di jana marhuria hamu dikerja kapakar kamu asal dia marhiti pertinari di dalam dipuji hari sungguh di pahamuna akan jalanuna di pada dulu. Soalnya atau pula pusat di kami mulai kita benata manako arang hari muna aku sapahamaina na Opuni si airin gorisi hotamon kata di bata siang buku pesalmen Bimbu 110 ayat 15 sonon hatani di bata arga do di rohani Jehovah
hamamate ni angka naniasian nai. Dalam bahasa Indonesia, Mazmur 116 ayat 15. Berharga di mata Tuhan kematian semua orang yang dikasihinya. Sedemikian firman Tuhan. Di Hamung, keluarga besar Habeahan, Tanmobi, di Amang, Peratua B Habeahan, Dohot Sude Aka Ianakon, dan Aka Pahupu, dan tiningkan Wongidainang, Nataholongyon. Kematian merupakan peristiwa yang tidak bisa luput dari manusia. Segala yang hidup yang diciptakan oleh Allah akan kembali kepada Allah. Semua yang ada di kolong langit ini memiliki waktunya masing-masing. Ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk mati, ada waktu untuk tertawa, ada waktu untuk menangis. Dari bagasan tikion situasi di hadapan nihamu keluarga besar alam penatua Habeahan Dohot Akayanakon on majo tiki yang Tuhan beri kepada keluarga. Inilah situasi yang harus dijalani bagaimanapun. Alai di toma-toma ni namadalani aka situasi tanumobi situasi luk ni rohaon di batama nama malehon hagogoon. Tuhanlah yang memberi kekuatan terkhusus kepada anak-anak yang ditinggalkan oleh ibu yang kita kasihi. Sebab tidak ada seorang pun yang memberi umur yang panjang kepada orang tuanya. Itu adalah harapan terbesar anak-anak di dalam setiap keluarga. Alai dan gabe rencana dijolmai na saud. Sude saguru tu debatado. Ai debatado na punasa tiki di sude akajolma manusia. Dan situasi yang telah dihadapi ini adalah atas seizin dan sepengetahuan oleh Allah, dan juga anak-anak yang ditinggalkan oleh ibu yang kita kasihi ini. Tuhanlah yang memberi penghiburan. Tuhanlah yang memberi kekuatan kepada semua anak-anak yang ditinggalkan oleh ibu yang kita kasihi. Terkhusus untuk adik kami si Gael, Elis, ya, untuk kalian berdua ya, pasti sangat berat rasanya ditinggalkan oleh mama ini. Tapi inilah waktunya, inilah waktu yang Tuhan telah tentukan kan. Berharga di mata Tuhan kematian orang yang dikasihinya. Tentu kolom kerohamunan tudai akon. Inilah pasti. Alai dikijak di kolom tai, ukolongan dope dewata tuang kajolma nani asiat nai kepada orang-orang yang dikasihinya. Oleh karena itu, untuk keluarga yang ditinggalkan oleh ibu yang kita kasihi, margogo mahal pasahat masudena tu debata ai marhite hagogoon nasian debata dohamu bui manean saluhut namasa di ngolungan sayang giat ma di parlauni daina natahaholongyon say Roma angka nalikkan use say Roma gajang liur Tuhamu sude
keluarga na tininggal mo ni Dainangon. Amin. Ulas. Buruna. Jadi buruna. Tarik kon. Kita menjolot.
Sarko do hawi dang boy. Kebarang ka na mo hawit. Masa berganti itu wis. Tarik jo tarik satu. Ang mamodo hona martuai senang mamodo hona martuai nama radian sian ulauni sonang mamodo hona martuai nama radian sian ulauni nani ulamu di hasil maun jalan namangi untuk tudurku nani ulamu di hasil maun jalan namangi untuk tudurku. Ale Herlina Boru Sihotang. Siantano do permulaan ni dagingmu, mulak mai gabetano. Alai Tuhan debata nama nopahos. Dohot Tuhan Yesus Kristus napaluahon ho sian dosa. Dohot ton di parbadia nama jauho Tuhan ngoluan nasura sudah. Ima na mga ramoti orbuk ni bangkem pay marwari parpudii. Amen. Martua maaka na mate di bagasan Tuhani olat niyon. Tutu di dokton di masohot manasida sian parukilon nasida. Ay na mangihut matu nasida nani ula nasidai. Amen. Martangiang mahita. Bata amanami na di banua gijang. Odo de bata na punahami ro di sude ngolunami. Sailehon mahiras ni roha di hami. Asa marlas ni roha hami pay mahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sahat tu tanganmu matondi dohok daging nami. Asa unang lilu hami di ujung ni ajal nami. Sailehon tondi mi manogu-nogu hami. Asa diramoti hami moluhu bolus hami rura ni linggo man ni hamateani. Asi maruham di hami. Say pamasuk mahami sogot tuha sonangan nasun denggani. Amen. Nilehon tiki tu keluarga lahumada butano atau tabur bunga mardongan hata ni debata. Jalan lainnya tunggu mimpi kali. Baik memang baik. Baik tenang kalau nyata. Mula nang saya abui martukar nasihat. Nih tadi murah. Yang Kasih rom baik. Kasih ini aja dapat.
kami sedang mengampuni setiap hari. Setiap dosa kami yang paling kami. Hidup saya di bawah dosa Tuhan. Unang kami tugil tu pangujunan. Kedua kami sepanamu. Ay corona puna rajau. Dol kabubul. Dol sana pun saya dilindungi. Amin. Asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Kolom setia sian debata ama. Doh parsauran itu di perbadia mama dongani hamu sarihna. Amin. Mari di.